Esselamu alejkum. Ki panda jekh amari emisija. Nadendo o anav kobor amen ko dini islamijeti pendžaraja o pokornost ili potočno o poniznost. Pa pre te počinav, te kera jekh salavati, jekh selami, sa e phralenge koj so tane momentalno ko socijalno mreže ili potočno amen ki programa. Dži kori ko amaro efendija namestinela pes, ake tano već andre. Mangava te selaminkerav len palem, ko but broj te ova, te šaj te širina avdisno dive džandipa, ali potočno te vakera kava šužo sohbeti so ka ovel, te anladina ili potočno te vakera te svatina so amenge važno, kobor amenge važno o pokornost ili potočno poniznost ko dini islamijeti. Pa pre te počinav, te kera jekh tikno sohbeti, e sohbeteja te počina sa: Euzu billahi mine šejtani radžim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdulillahi, elhamdulillahi, zumme elhamdulillahi rabbil alemin. Vesselatu vesselamu ala sejjidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ja Rabbim Devla, o hamdi i zahvala taj o bajrariba preperela saldi tute. Tu koj jaratingja sa o alemija. Tu injan o gospodari istokeskoro taj e zapadeskoro. Vladari e sudno diveskoro. Phrav te rahmeteskere udara, muk upra amende tiro rahmeti. Salavati hem selami neka ovel tire posledno pejgamberi, o pečati sa e pejgamberengoro, o rahmeti sa e rahmetengoro, o Hazreti Muhammed Mustafa alejhi ve sellem, taj leskere mangle, sajdime ehli bejteske hem e čačutne ashabenge. Sadakallah alijul azim. Pa bi vakerav, proširinen o video kobor so šaj, te hava amenge jekh šužo sohbeti, kanindum jekhe pašutne amare efendija, cenimo manglo efendija, adava i tano o Baba Lato, o šukar tumen džanena le taro tarikati Sejid Ahmed Rufai. Bujrum. Esselamu alejkum, ja šejh efendi. Ve alejkum selam ve rahmetullah ve berekatuhu. Bujrum, te manglan jekh selavati, te manglan jekh pozdrav, sa Allahumme salli ala sejjidina Muhammedin vel ali vel Fatime vel Hasan vel Husein. Akava selavati najmanglo bašo tarika Kočisalo nešto ko efendija. Najverovatno ka trebela leske hajr kratko vreme, te šaj te anel o net sar so trebela, ama nane problema, me ov sar so dikhlen akate tano, i normalno ka trebela amen te improvizirina. Bašo adaleskoro sebepi dži kori kov namestinela pes, amen ka da jekh tikno primer so značinela akate o pokornost, potočno te vakera, sar izgledinela o pokornost. Ine jekh slučka, jekhe vakteste, kori jekh barvalo manuš nakhela jekhe thanestar, andani svatindo deka adale thaneste jekh evlija postinela, živinela. Adale evlija rodindorki arakhela le, i isi le vakerela baro pučiba. Tamam, arakhela adale evlija. Selamun alejkum, alejkum selam. Akava vakerela leske: Bujrum, so terinda tut te ave dži mando, evlija, vakerela akale barvale manušeske. Iranindorki o barvalo manuš vakerela leske: Ja evlija, 30 berš me životostar me o namazi na muklum le. 30 berš vakerda o Ramazani na muklum. 30 berš mo posti, mo ibadeti, mo zekjati, sa vakerela akala kerlum le vakerda. Ama vakerela, jekh buti vakerda, našti vakerela uopšte te osetinav. Vakerela akana evlijaske. Normalno, evlija sar evlija vakerela so vakerda duhovno radost vakerda nane man andral tano vakerela. Soske vakerela man akaja buti vakerela našti te osetinav. Iranela o evlija asandor ki tele i vakerela leske. Vakerela, na vakerela, 30 berš vakerda, 300 berš vakerda, te postine, ibadeti da te kere vakerda, badijava vakerela, soske tu isi tu vakerela jekh sebičnost upra tute. Ja efendi vakerela, ja sultan vakerela, sa o sebičnost vakerela, sar so vakerela, zekjati dava. Ibadeti vakerela, na muklum o namazi, sa vakerela, Ramazani kerela. Iako iranela vakerela leske, tamam vakerela. Leko isi akaleske vakerela, ali vakerela tut vakerela te lo te sikljove so značinela pokornost. Mada te rese adale stepeneste te osetine vakerela akava duhovno radost, mora vakerela te džane soj pokornost. Pa vakerela te tano adava vakerela kolaj kana ka bujrum vakerela, soj tano. Vakerela tamam vakerela, tu inan vakerela ko baro vakerela than, tu inan ko jekh šužo than vakerela, e vakerela či ma khal, samo moment, soske o efendija kolestar. Efendi, tu trebela te blezine, palem sar so blezindan andre. Ehe, evet, ama moram te ove, soske našti te kera akana katar, soske amen inem live već. Ajde te šaj, palem isto sar so khudan. Evet, udžaraja tut, tamam. Ajde. Evet, afi keren o šeh efendija, kotar deda te ka internete isi le problemi, ama nane problem, produžinava me lafea. Vakerela sar šaj te sikavav man mo telo te ova pokorno ili potočno ponizno. Vakerela kola isi akaleske leko. Vakerda ka dža, vakerda geralo ka kere tut. Akala baro ale šeja upra tute soj tane kejkale, demek, samo te ačhove ko soste hina, demek. Ka le vakerda, ko grado ka phire, em ka vakere, koj so ka nakhel, nek khul ma jekh šamarka. I vakerda, sa vakerda, ba, akaja buti vakerda, zori me te kera la vakerda, soske džanena šukar manuš, džanena efendije, džanena so vakerela pe trgovco, baro so vakerela pe barvalo manuš. Ka vakerel narodo delinojno. E vakerda, dikhea li vakerda, deka našti te okusine akava. Soske o pokornost vakerela, koga ka ane vakerela to redosled dži akate, togaš ka svatine o radost so značinela duhovno. E, ove saste, akaja tikni teza so kerdum la, koristindem o vakti, o šeho i već andre tano mange, em ka produžina me korisova čhilen. Eyvallah, ake amaro šeho. Ade, bujrum. Selam i bičhalava dži o sa o phralja so ka dikhen amen erat. Allah dželle šanuhu, inšallah, te nagradinel len pe rahmeteja. Neka oven sabrlije, neka šunen. Sekova jekh sabrlija manuš ov i tano pokorno em ponižno e Allaheske. Sekova manuš soj gordo hem vazdela po šero, ov na pendžarela ni pokornost, ni palem te ovel ponižno e Allaheske. Bujrum, te šaj te kera taro pokornost rodinjan lafi, nali mo phral? Evet, evet, bujrum. O Allah dželle šanuhu ko Lokman suresi, vakergjem ki 18 em o 18 em 19-to ajeti, but fenomenalno objasninela soj pokornost, jekh manuš em sar šaj te ovel pokornost. Manuš so phirela gordo, em vazdime šerea, ov nikad našti ovela pokorno, a nikad našti pendžarela e Allahe. Manuš kova so brbrinela silno, negativno, mislinava, kerela lafi, jekh, em gordo lafi vikibaja, o Allah vakerela leske ma ov sar her, tuku ov ponižno, em primerno, da bi o narodo tut te mangen, em te dikhen tut. Sekoj jekh manuš kova so pendžarela o pokornost, ov i tano but, but popaše e Allaheske. Ako nae le pokornost, ov našti pendžarela e Allahe, ni palem šaj e Allaheja te ovel le girušmeko, ili te ovel le dikhiba e Allaheja. I odoleske me apelinava sa maškar amende o phralja kola so siem, stalno te ovel amen o sabri, em o pokornost kaši o Allah dželle šanuhu. Tamam. Šukar akava objasnindan len, Allah neka nagradinel tuće, efendi. Ake isi amen nisave gledačija već so andre tane, Allah neka nagradinel len so odvojinde akale hari vakteste ili potočno akale diveste pumaro vreme, te šaj amaro sohbeti te pratinen le. Pa bi pozdravinava akana hari kardašen tire, normalno soj tane momentalno ki kue, hem amaren, em plus amare neve gledačija, počinava taro Mirsad Džemal Durmiš, jekh baro selami mo phral dži tute, džanaja amen isto privatno da, dži ko kako Disoran, leske da isto jekh baro selami, pozdravinava isto e Devljan Duraković, baro selami dži leste. Pa isto ma te bistra amaro Kasım Bahtijar, jekh baro selami dži ko tute, efendi. Kasım Bahtijar isto selami inkerela tu da, šeh efendi, mislinava deka šaj te čitine. Nek ol sasto. Ake kao, isto pozdravinava e Alija bint Muhammed, Zukre, produžinava, znači, e Zurek Zulfe, oleske da jekh baro selami, koj si panda. Taro Facebook user, sekogaš amaro aktivno, nek ol sasto, oleske da jekh baro selami. E, mo kardaši, mo ehli bejti, o Avduši, jekh baro selami dži tute, dži te maksumeste, dži te dadeste, dži mo ehli bejti, em te familijate, mo phral. Allah neka nagradinel tut so inan avdive isto amencar. Mo, koj si panda, Devljan Duraković, palem alejkum selam isto tuke da, mo phral, em palem irena amen ko Facebook user. Tumen isi tumen o šajipa isto vremeno, ma te bistrav, te dikhen isto ko YouTube, em ko amare avera kanala, akaja proširinen kobor so šaj, te šaj te hava isto, em te uživina akale sohbeteste, ko amaro šeh efendija, Lato, hem bi počina, prvo pučibaja, šeh efendi, so man isto but interesinela ine man, so ka navedinel ili pa potočno so ka spojnela amen e pokornostoja. Adava i tano trin vakti posti postojnela. Adale trin vaktendar tu ka šaj samo po opšto te objasnine amenge, adala i tane o avami, havasi, havasul, havas. Akale trine bukendar, me bi vakera prvo te počina sar so džala, znači, o redosled, e prvonea, avami, so značinela akava avami, efendi? Ajde, bujrum, i kamera. Dik, mo phral, me ka objasninav tumenge ko najsniska da bi manuš te anlajnel. Isi postačija phralja maškar amende kola so cidena pes taro pani hem taro hajba. Na obratinena pažnja pe neseske, na obratinena pažnja ko ibadetija, ni ko namazija. Tuku ikerena samo te dikhel len o narodo kaj ola i oručlije. Odosho olenge vakeri pes manuša avami. Manuša kola samo cidinge pes taro hajba hem taro piba, a resto ibadetullahi karši o Allah nae len završimo. O lafi havas. Akava i tano harica jekh pobaro stepeni, hem pobaro meratipi, kote so Allah vakerela: Otrgnime i tane, cidinge pes taro hajba hem taro piba, ama na mukena o pandž vakti namazi, em na mukena i taravija. Uklopime i tane ko Allah, em daima ko ibadeti Allaheske. O trito i tano najopasno, havasul havas, koga amen o tarikatija vakerea lenge, popoznato, akava i tano jekh posti, kote korkori tu našavgjovea, nae tu nefsi, pojavinela pes to zahirluko našavgjola, pojavinela pes to batinluko, odnosno te subutije sa so isi upre tute našavgjona, pojavinela pes o zatije e Allaheskere. Em o Allah togaš komandinela, em o oruči ikerela, kozom so šaj, em cidela tut taro najopasna strastija. Da bi te na oven tu pohlepe, em te na oven tu lošna misle, em nikaske te na mislines zlonamera. Tuku daima te ove leske ponižno, daima te ove ko ibadeti, em oleja daima te ove ko sohbeti phanlo. Eke, akala i tane trin bukja kola sekoj jekh phral maškar amende mora te doživinel da bi ov te pendžarel so oruči. Najbuti samo te cide tut taro hajba em taro piba, a te na oven tu okolo osnovna bukja. Dobro, po poviše to teme kerdilo pe zatem, krajno vreme amende ki programa, znači, akale temendar lafi čak pojasno da vakersalilo, nane o lafi samo te cide tut taro hajba, taro piba, nego potočno mora, znači, te postine istovremeno mujeja da, jakhencar da, kanencar da. Ka šaj akalestar hari poopširno te vakere amenge, šeh efendi? Mo phral, ako tu cidingjan o lošna strastija tutar, o lošna pohlepe tutar, tari ti čhib te cidingjan o lošno bukja, tari ti godi te cidingjan o lošna bukja, togaš pojavinena pes e Allahske, gurle pak tari Devleskere o sifatija, o like upre tute, em te moste daima i tano samo e Allaheskoro anav, em Allaheskoro spomeniba. To odnosno, tu e Allahe vazdea, slavinea leskere šuže anavencar. Te godjate nane tu zlonamera te mislini se e manušeske, te kere munafluko ni se e manušeske, soske tu džanea kaj arakljovea ko jekh šužo masek, kote jekh dive karši o Allah trebela te odgovorine. E akana tu koga ka ovel tu šuži čhib, tu sekole phralea kote so ka kere o selami, hem asajbaja ka vikine le ko sohbeti, ov daima ka priključinel pes uz tute, em tuja ka počinel te kerel lafi taro ibadetullah e Allaheske, sar te ovel popaše baš akale masekoske. Tamam. Znači, but fenomenalno objasnina. E, akana te počina, na primer, akala bukja sa so vakerdan le. Da. Sar šaj te ava amen te ikera len, soske avdisno dive, avdisne vreme, vakteste pharo isi, soske isi amen but bukja so cidena amen taro i pažnja e tematar so keraja, znači, so pokušina te vakera, znači, cidena amen taro dini, te šaj, na primer, te ikera akava ibadeti. So trebela te šaj akava. Aha, aj šunava, šunava. So trebela amenge? Dikh Allah dželle šanuhu so vakerela but šukar. Ej manušalen, me tumenge ka bičhav jekhe manuše kova tumen nae pesta te kerel lafi, tuku mandar so ka šunel em ka kerel lafi. Ov tumen ka upatinel ko šužo drumo. Priminen legoro savet, em džan ko šužo drumo. Upatinen tumen leskere lafende. Zarem isi nekoj pošukar mandar so džanela tumaro stanje em tumaro kalbi ili tumaro telo? Me sum odova so sa dikhava, sa šunava, em me sum odova so šaj te ispravinav sa tumare bukja. Da bi jekh manuš te džal e Allaheske ko drumo, nikad ole našti ovela le tegoba ko šero. Nikad. Našti ovena le problemija ko šero. Amen džanaja o zamani tano asavko, avdive ako na prastandilan, ako na kerđan buti, nae so te kere, ama Allah vakerela, me odvingjum ko štar delja, 6 sakja so te kere, 6 sakja so te kere, 6 sakja so te kere, a 6 sakja so te kere. Znači, maškar akale šove satende, isi tu 6 sakja kote tu mora te obratine tu e Allaheske, em e Allahestar te rode pomoš. Samo Allah šaj te pomožinel tu, nikoj javer našti pomožinel tu. Ake, kava da šukar objasnindan le. Znači, mange tano ine dobro, kava jasno, na džanava dali ko gledače da kava dikhela pe, znači, isi amen amenge nešto potrebno, te šaj so vakerela pe te ana amaro redosled, pa te šaj le akava din islamijeti te pratina le. E, akana, dali šaj jekh manuš kova so, ake te vakera akana, pošto keraja Ramazanesa keraja tema lafi, jekh manuš so sovela po celo dive, a postinela, dali leskoro ibadeti tano kabuli? Dikh phrala, o Allah vakerela agjaar, me ko 24 sakja mukljum sekole jekhe manušeske so trebela ov te kerel. Bašo akava šehru Ramadan, šehru Ramadan ili Ramazan, amen sar so vakeraja leske, Ramadan. O Allah vakerela, ako tu na kldingjan najheresa barem trin rekjati namazi, trin rekjati namazi, o Allah dželle šanuhu ka kerel tu oruči kabuli. Ama akale bukja panda pobaro kabuli ka kerel tuke. A tu sian dužno, phrala, pandž vakti namazi te kldine baš akale šehru Ramadaneske, da bi tu kldindoj akava, akale masekoske em akale divenge, mislina o namazi na samo akava, tuku trebela non stop te kldinel sekoj jekh muslimani, tu našavea te strastija, em bistrea sa okola lošna bukja so isi upre tute, o negativna bukja cidea tutar, em samo rodea e Allaheskoro sifate, em e Allaheja te ove paše. Togaš o Allah kerela tuke trin puti pobaro kabuli nego te sove. Naj buti te sove. Ako tu mislinea samo te sove, bez te kere akala ibadetija, pošukar ma ker oruči. Tamam, akava da so vakerela pe završimo. E, akana dža amen jekhe temaja. Ajde. Bašo pokornost. O pokornost dikhaja avdisno dive ili na dikhaja le, šeh efendi? Sar i tano to dikhibe bašo avdisno diveske? Dikh te vakerav tuke, me mislinava da bi manuš te ovel pokornost, ov trebela te ovel le prvo duj bukja. Trebela te ovel le dar, em trebela te ovel le ljubov. Ako nae le dar hem ljubov, ov leste nae pokornost. Tuku leste isi gordost, kova so Allah adaleja ni pendžarela le, ni dikhela le. Ako jekh manuš darala kaj jekh dive ko kijami ka iklol karši o Allah, em koj a isi le ljubov da karši o Allah, oleste pojavinela pes o pokornost, soske ov darala, darala korkori pestar, a kamoli e Allahestar. Kaj jekh dive mora te iklol ko sudno dive karši o Allah, hem e Allaheja te odgovorinel e Allaheske, so ov kergja lošno bukja, a na priključingja pes e Allaheske ko duj bukja, i dar hem ko aški, ko ljubov. I togaš ole ovela le pokornost karši Allah. I daima ov samo e Allahe pe gogjate, hem nikad na bistrela e Allahe pe gogjatar. Anela le ko ušuda, ko huzur. Ako angja le ko huzur, ko huzuri, ako angja le, ov daima e Allaheskere likoja phirela. Te irana amen ake o phral o Muhamed Ramadani, ko sasto, ake ov da pučela jekh pučiba, ko akava masek neli, i o sojba tano ibadeti e postačenje. Kalo pretpostavinela, pučela dali tano adava ibadeti isto. Šaj li te šunav te panda jekh, te na šungjum tu šukar? Evet, ka povtorina. Ajde. O phral Muhamed Ramadani pučela, ja, ko akava masek neli i o sojba tano ibadeti e postačeskoro. Estagfirullah el-azim el-kerim el-lezi, o Allah vakerela ko kuransko ajeti, tumen šaj te pašlovindoj te kere Ramazani, pašlovindoj te kldine, pašlovindoj te kere ibadetullahi, ako sian ki adaja sostojba kote so to teni na uštela, ama te sove, te phande te jakha, e Allahe te cide te gogjatar, te kere nešto javer bukja, nestaizubillahi. Akale masek, soske, akale masek poviše džala pes ko ibadetullah, nego te dža te sove. But i kolaj te has firi, te na kldine o sabasko namazi, te sove dži o 12, 1 o sati, uštingjan, na kldingjan, ni ule, ni ikindija, ni akšami na kldinea, priključinea tu ki taravija. So kerea? So kerea akale? Mange o narodo samo te dikhel tut, ili o Allah te pendžarel tut? Kava posle akaleske, efendi. Tamam, mislinava deka e phraleske, e Muhamedeske Ramadani, dengja šužo odgovor, ako isi le panda neso pučiba, neka postavinel, o efendi tano, jekh so, bizo sumnja ov odgovorinela akala pitanje. Te ovel sasto mo phral, ov sasto. E, akana džaja, znači, palem irana amen ko pokornost, dali isi abdesno dive pokornost ko phralja? Dali uopšte o pokornost tane, prvo sar prvo te puča, ko džamije, šejh efendi? Mo phral, ako me kergjum nijeti taro kalbi, soske ko kalbi tano Bejtul Mamur kote so pašlelo o Allah. Adava tano najispravno nijeti kaj me džava ki džamija. Koga resava ki džamija, ked udara, khuva so Bismillahirrahmanirrahim. Koga ka khuva andre ki džamija, man nae ma pravo te dikhav me phrale 20 metro mandar pa te vikinav: Ej, mo phral, kaj sian? Tuku dužno sum te bešav ko kočija, me phralenge tari levo hem desno strana te na šunel me te vakerav selamun alejkum, okoleske te vakerav selamun alejkum, te dav len selami, em te phandav me jakha, em te arakhav ko ibadeti karši o Allah, em togaš sum me ponižno ki džamija. Avdive, phrala, tut pučljan jekh šužo muhabeti, ama amen nae amen odova ponižnost ki džamija. Akana amende ki džamija isi poviše lafi muhabeti, nae ispravno kldiba namazi, akava vakti na trebela te kldinav suneti, na trebela akava te kerav, na trebela okova. Phrala, o Allah vakerela, eger khuvgjan e Allaheske ko kher, tu trebela sa so isi upre tute te muke, tu trebela te khuve bizo šilko, em bizo terk. Znači, terki te kere sa te bukja, em te našave o amare, te khuve so levame, da bi e Allahe te pendžare, em te dikhe adava imami so ka ikerel o sohbeti te šune le, em oleskoro namazi te pratine sar ov kldinela, tu da te kldine. Šukar vakerdan, čak tu više sekoj peske trebela te odgovorinela akava prašanje, so postavindum le, soske o nijeti leskoro sar so džala ki džamija, adava ov korkori trebela te džanel, soske ako tano džando, me sar so svatinuma kako šejh efendi, ako džala, na primer, ko nijeti samo te dikhen le o narodo, normalno, onda šaj akala bukja te desinen pe leske, so ka bistrel, znači, sar te ponašinel pe, sar trebela te ovel ko ibadeti, sar trebela, znači, te pratinel i sar taka dalje. Znači, sa akala trebela sekoj peske nek odgovorinel manuš, kova so pe nijeti džala, znači, ko džamija. E, akana. Dikh, phrala, samo te dovršinav tuke jekh buti. Manuš kova so arakhela ko kijami, ov trebela te setinel pes kaj predstavinela elifi. Elifi tano o Allah. Dali ov džanela so akale momenteste o Allah lestar huljavela, suravela le? Jer ko than našti bešinea melale šejenca, mora te ove dženeska šejenca. Trebela te džane o Allah sar huljavela akala melale šeja tutar, a sar uravela tu javer šeja. Pa koga završinea tu ibadeti, ulaja tu namazi, sar Allah šeja palem ikalela tutar, pa sar uravela tu palem te šeja. Tu trebela jekh puti te džane, ako sian ko kijami, kaj jekh dive kaši o Allah ko sudno dive ko kijami ka ikljove. Kole li koj ka ikljove, hem sar ka ikljove, phrala. Ako to telo na tesingja, ma dija vaj te namazi te dža te kldine. E, akava da, akava da. E, akana me ka pučav vaver čhane o pitanje, šeh efendi. O pučiba, ako u slučajno odbor, hodža i ki džamija, dali ola sikavena pokornost ili poniznost prema ko džemati? Ač sa moment, te mukav oko Sekoj jekh hodža, kova so halja sovel, lelja zakletva, ov i dužnost e džemateske te sikavel o pokornost. A savko pokornost te sikavel, te ovel musti sa o džemati soj ande te gazdinen le, a ov te na vakerel lafi. Dužno i so svoja pokornost, pe pokornostija, te sikavel o sohbeti e Allaheskoro, em o ajeti e Allaheske te prevedinel len, em te upatinel len ko pravo drumo. Ako oleste posedinela gordost, em učo šero, ma bešen ki adaja džamija, soske ka aven ki jekh bari rasprava, ikloven pošukar, o Allah pošukar ka nagradinel tumen. Šungjan li man so vakergjum, mo phral? Na šunava tu najvi glaso. Akana šunea ma najverovatno. Isi ponekoš eho. Isi jekh pučiba dži ko phral, Facebook user, ka čitinav leskoro pučiba. A? Te pol sasto, normalno sa stalno. Dali valjani daratar te služine Devleske, mislinava deka adava tano so pučela, da, e Devleske ili so kama e Devle. Znači, dali daratar keraja e Devleske ili so mangaja e Devle, mada ov prvo amen mangela em stvoringja. Phrala, ma te misline tu i dar, oj tani hava, kote me vakergjum, trebela te dara, soske trebela te dara. Te na grešine Allaheske, te na frde kufuri lafi Allaheske. O Allah nae ubica te mudarel nikas. O Allah i tano ljubov koja prisadinela sekole jekhe manušeske ljubov, em sekoj jekh manuš so ljubov mangela Allahe, so aški mangela Allahe. Nae buti amen te dara, tuku te dara, te na grešina ni so kufuri lafi te frda amare čhibjate karši o Allah, togaš adava negativno. Eke odova i tano. A inače, o Allah nae ubica, o Allah i tano milost. O Allah i tano hem milost, hem samilost. Dikh o Allah dželle šanuhu fenomenalno vakerela. Me phengja so milost pišingjum sura. A samilost na pišingjum sura. Soske? Pišingjum so Rahman suresi, a Rahim suresi nae. Ko Kurani. Eke akate o Allah pokažinela po milost, em po samilost karši o Allah. Ako tu isi tu ljubov karši o Allah, i o Allah da presadinela tuke ljubov ko to kalbi, em daima sian e Allahe. Tamam, tamam. Nekoj saste sarine, ake koj so dikhena amen, so pozdravinena e šeh efendija hem man, Allah neka nagradinel tumen tumare ibadeteja, em tumare posteja, da, ove saste so deorka seljami dena. Isi jekh pučiba isto jekhe phraleste ko, akana isi amen duj Facebook user, na džanav koj akana kalendar, ama hajde, soske isi jekh lole, em jekh plavoja. Mora, znači, te dikhav, ake tano o pitanje e lole Facebook user-eja. O pitanje leskoro i tano, ako ko akava sveto manipulirinaja amen, sar šaj te pazina amare misle, o pučiba, ili te ova thovde ko sa e Devleske keda inem pherde problemencar. Ajde ka. Ač efendi, ač, afi kero mange, ač adumo glaso, ač. Aha. Bujrum. Isto ko ajeti ko Kurani kote so vakerela o Allah, ve hajri ve šerri min Allah. Vakerela i volja hem i odredba e Allaheskeri. O Allah i tano odova svemoćno so ov džanela sa so desinela pes. Ali tut mukhlja tuke slobodna volja te razmisline soj šukar, a so nae šukar. So ka prifatine, o Allah mukhela tut. O Allah vakerela panda e kuransko ajeti, sa dži kote tu na iranea toliko. Me tut ka mukhav tut te zalutine taro drumo, ako te irane taro toliko kore mande, me tut ka pomožinav, em ka upatinav. O Allah vakerela akava. Amen našti keraja čalemluko karši o Allah. Soske amen nane amen ništo amaro. Sa so sa e Allaheskere. Phralalen, amen kefineja bijangjova, kefineja džaja amenge. Sa so sa ačhola. O telo da upro amende so nane amaro, sa e Allaheske. Sa ko Allah iranela pes. Na šunava tut? Ajde, akana havaja amen. Isi jekh tehničko greška, moram te izvinava so lelum o vreme tajsaskiri programatar, afi keren mange, ama amen ka produžina palem. Znači, ačhovela i tema isto, pokornost, samo so me nisalilo o dive, mesto te la e šeh efendijaskiri i programa, me lelum e Imereskiri, so tani tajsa obavestimi. Afi keren mange, ama akana ine momentalno ki vaver strana ki koja, em ki zabunisalilum, afi keren mange. Produžina amare temaja. Ov sasto šeh efendi so den ano odgovor. Džaja akana vavere opcijatar taro pokornost, šeh efendi. Ajde, baba. Pošto tu sar ševo, sar adale vaktende, koga inan ine tu ko terne berša, sikave ine poniznost ili potočno pokornost prekali ko so ševo, ki ti semana adale vakteste, soske nane ine but mogućnost te ovel pes ko džamije, nego ko tekije, ko semane. Sar tu, sar ljubiteli e dineskoro ko terne berša, sar sikadan to pokornost prema kale thanende? Mo phral, te muterav tuke, me, mislava, taro but terne berša sum upatimo ko Allahesko ko drumo. Me sum tari familija eftato ili oftoto ševo, ali jekh o dujto amaro o korenoj upatimo i tano taro islam. Upatime siem ko islam. Me, koga džava sine ko mo efendija, sa dži ko udara me efendijaske, sa so sine mo okola lošna bukja mandar, mora sine te frdav len. Koga ka khuvav andre ko mo ševo, koga ka bešav ko nijazi karši oleste, em ka džav te kerav le durušmeko, mandar asva thavdena sine. Soske me but mangava sine me ševo. Em me leske odbrka sijum sine ponizno, so ov sa so ka vakerel, me samo vakerava sine leske, ejvallah, ejvallah, ejvallah. Nikad na vakergjum nešto so nae potrebno i možda na sine ko pravo, a me vakerava sine leske ejvallah. Soske odolea pokažinava sine kaj me isi ma baro, baro ljubov karši oleste. Na samo man, tuku celo me porodica, me čhaven, me romnja, sarinen sine amen baro ljubov karši mo baba Ramo, karši mo ševo. Dobro. Ka produžina kalestar, samo isi jekh pučiba palem e Facebook user. O pučiba leskoro tano: Ako kera e Devleskiri volja, na čora, na hovavaja, na kera e pošutneske lošnipa. Pale ka vakerav, afi keren mange soske man isi ma probleme hari te kera džambasko čhib lafi, adalesko sebepi hari sar o vreme cidava le te šaj te čitinav le pošukar, ako nane, afi keren mange, pošutneske lošnipa, na mudara, na kera blud, znači, maje so te dara e Devlestar ako kera leske i volja, ali strahopoštovanje te ovol amen moram. Phrala, objasninav tuke but fenomenalno, me pratinava e phrale so čitinela, a džanava so dukhala te ko vogi. Amen o manuša na posedinea volja, amen posedinea želba. A o Allah posedinela ljubov ili volja so vakerela peske. Ako amari želba našavdili em pojavisali e Allaheskoro ljubov ili e Allaheskiri volja, togaš o Allah amen nikad na mukela mazumi. Soske togaš amende našti ovela kjufuri, našti ovela lošnipa, našti ovela nefsi, našti ovela dušmanluko. I togaš amen o Allah samo upatinela ko pravo drumo, soske amen irangjem amen karši o Allah, akana amen o Allah vodinela pe voljaja, hem amen leskere voljaja džaja, sa ov so ka upatinel, odova ka ovel. Akava šukar vakerdan. Tamam. Adava i tano da za temi koja. Akana šeh efendi, tu vakerdan, znači, ko terne berša sar tu sikadan poniznost prema ko ševo, ko baba Ramo, inšallah, Allah nek ovol zadovoljno leskere bukjencar so kerda ov, so anda ov, amare phuvijate potočno, znači, bute dženen, irandam le ko dini islamijeti, sar te sikada amenge, znači, sar amen trebela te džana Allahe. Produžinaja. Bujrum. Džanea, o baba Ramo hem mo ševo, hem mo dad. Me sijum hem mere babije, hem mere dadije. Ama amen sarine, sar to dad, sar me, amen kova ka khuva sine leste ki derija. Ili ka bi avel sine amende, amen sa siem sine ko pre, daraja sine te beša, na so daraja, tuku taro baro poštovanje kaši oleste amen daraja sine te beša, dži kote ov na vakerela sine amenge, bešen be. Ili ako angja amenge čaja, dži kote ov amenge na vakerela sine pijen, amen na pija sine. Na te dara, tuku amen sine amen ljubov, sine amen poštovanje kaši leste, sine amen straho poštovanje kaši oleste. Toj beše baba Ramo. Ništo. Isi jekh pučiba e phrale, taro skrivena riznica, neko sasto pe familijaja hem pe vremeja so tenda avdisno diveske. O pučiba oleskoro tano, isi ma jekh pučiba dži ko mo phral oljato, ako mangla te vakerel amenge taro 14 šezde kaske keraja normalno e Allaheske, ali so pana bešela ate. Pre te del o šeh efendija akaleske odgovor, šukar i tano pitanje, but fino i tano, ama mora te priznajnav, znači, nane temaja so keraja avdisno dive lafi, ama odgovor, nego dikhen o pitanja te šaj te ovel povrzime so pokornost, em Ka objasninav leske, ka objasninav leske, mo phral. Ko Kurani, sar Kurani postojnela 14 ajetija, kote so kerela pe šezda, ali ne, ali šezda kerela pes, šezda pripadinela samo Allaheske, nikaske javereske. Nikoj ma te vakerel šezda kerela mange, tuku samo šezda kerela pes Allaheja. So keriba šezdaja, pokorinea tu e Allaheske, hem e Allahe tvrdinea kaj ov jekh, hem javer Allah nane osim lestar. Odova i tano. Tamam, mislinava deka dendava odgovor, ako nane leske jasno, neka kontaktirnel le privatno ili palem neka postavinel, nane problemi, ki kraj tari emisija, pa te šaj so kerela pes te del, te na našave i tema, znači te del ki adaleske odgovor so to pučiba ine afi. Afi ker mange, mo phral. Dobro. Mislinava deka šaj te produžinav e avere pitanja, kova so manglum isto te kera lafi. Znači, sar jekh derviši koj tano ki semana, trebela te ponašinel pes so svojata pokornost, so svoja poniženje, prema li ko zikri, prema li ko ibadeti. Prala, sekova jekh derviši so khuvela andre, ili sekova mihub, sekova derviši, derviši arse po baro rango, sekova jekh ašiko da koga so khuvela, ov mora te ovel pristojno andre. So svojata pristojnost, pe pristojni, o leskoro o bešiba, ako i ujguni, ov sikavela o pokornost prema o ševo, hem prema o Allah. Leskere o stavja e bešibaskere, o sohbeti leskoro, muhabetullah, sa dži kote na odobrinela odobrenje taro efendija, ole samo isi le pravo te bešel, hem te šunel e efendija so ka vakerel. Odoleja ov sikavela po pokornost karši o Allah. A kamoli jekh mihub, jekh derviši. So šaj kerela jekh mihub, jekh derviši karši o ševo? Ševo i tano manuš kova so džaja leste, te našavol to insanijeti, te barjarol to ruhanijeti, te našavol te strastija, te našavol to emare, da bi te anel tu ko okola rangja, da bi te anel tu ko štarto meratipi, kote soj najpharo meratipi, kote vakerela: ej, tu smirena dušo. Khuv ko dženeti maškar me manuša, e maškar me robija. A kata i tuke pandž meratipja ko tarikati, kola so jekh ševo te anel tu akale meratipenge, elhamdulillah, em tu so svojata pokornost, em so svojot ibadetullah, inšallah Allah ka nagradinel sekole te derviše akale meratipeste te resel. Evallah, šukar odgovorindan. Ake jekh baro selam isto tu dela tuke o Muhamed Ajdarovski, o šeh efendija, na džanav dali točno, ov i tano, mislinava, tari Kumanovo o šeh efendija, leske baro selam isto, te tano ov, ako na isto palem baro selami dži tute efendi. Tamam. Kana džaja ki jekh buti šeh efendi so amenge ko avdisno vreme, ka šaj li te objasninen jekh tema kori so hari šaj te ovel bolno, sa akale phenenge so ka postavinava, akana momentalno, sar trebela jekh džuvli, ili potočno, dali trebela pokorno te sikavel jekh džuvli e romnjaske? Allah dželle šanuhu preku i Hava naredinela e džuvlenge, naredinela e džuvlenge te oven pokorno pe romeske, em sa so trebela te keren pe romeske obavezno te keren. Avdive isi grupacija džuvlja, grupacija murša da isi, na samo džuvlja, isi džuvlja kola so avdive taro Allahesko drumo na odvinena pes, em pokorno daima i e Allaheske. Isi murša kola nae pokorna, a silnika, silno, isi len silno stavija. Te la jekh primer akale šuže masekoste, jekh džuvli, koja so o romnjakoro da, oj da postinela. Phrala, ako Allah nae la poniznost, oj kerela tuke sifiri, kerela tuke iftari. Znači, so svojata pokornost, oj pojavinela pes em o ljubov karši o Allah, kerela tuke sa so trebela da bi akava masek te ovel šenlija, hem te ovel but šukar. Asavke džuvlja o Allah nagradinela, asavke džuvlja o Allah nikad na iskušinela, em asavke džuvlja o Allah daima vakerela lake: o poniznost karši mande, karši to rom da, tuke o dženeti phravdo. Sar trebela onda jekh murš te sikavel po pokornost prema ki džuvli, šejh efendi? E, akana ka vakerav tuke, da bi jekh murš, ako i tano silniko, silno manuš, angleni, kova so svoja, kova pe lošo tabijatencar, vlijajnela ki adaja džuvli, adaja džuvli nikad našti ovela leske pokorno. Ako le isi le ljubov pe romnjaja, ili ljubov e Allaheskoro, hem ljubov pe familijake, ako ov pokažingja pristojnost, pokažingja ponižnost, hem pokažingja relativno karši pi džuvli, ote odova brako ka ovel but šukar, hem ov sikavela po ponižnost karši pi džuvli. Najvažno dali ov i murš. Tamam. Me mislim, znači, deka so svoja ljubov. Granica megju respekt ili potočno te vakerav, poniznost, dži ko murš, dži ko džuvli. Demek, nane bari razlika, o soj tane ko isto rango. Ko isto rango. Evallah. Ake jekh baro selami dži ko sa o šedvo baba Musa, pozdravljam tu, šejh efendi, isto o Sevgjuli, amaro vodiči taro Pres TV, mislinava deka i tano, ja, ov i tano, ja. Leske da baro selami. Em isi jekh pučiba, e phrale Kareka Mendari. O pučiba oleskoro i tano. Mada so kerela pes nane temaja, ama hajde, nane vrska, kerela pes taro ramazanske vaktestar lafi, šaj te del tuke odgovor. Šaj o efendija te objasninel tari sura Bekare, ajeti 183, baši o posti. Aha. Bujrum. O kuransko ajeti, kote so avela Hazreti Pejgamber Muhammed alejhi selami, posetinela le kaj angleder lende da, angleder leste da i pišimo o posti. Prepišimo i tumenge o posti sar soj po angle e miletendar pišimo o posti. Odoleske da Hazreti Pejgamber Muhammed alejhi selam, koga džala ko Mirači, ov anela amenge o posti, em anela akava ajeti e pejgambereske, kote so vakerela sekoj jekh ummeti e pejgamberesko dužno i te kerel posti ili oruči te kerel. O kuransko ajeti nae samo 183, tuku ola i tane trin ajetija povrzime bašo posti, ramazansko posti, bašo akava masek. Znači, prepišimo i tumenge o posti, hem angleder tute Muhammed, okola da narodo so ale, olenge da pišimo posti. Sekoj jekhe mileteste različno o posti, hem akava posti amaro. Tamam. Ake ov da vakerela Aški Nijazi, ševo. Da, neko sasto. Dali trebela ko kher maškar ko roditeli, maškar ko čhave ili o čhave, maškar ko roditeli te sikaven pokornost? Ako jekhe khereste nae akava pokornost hem ljubov, nae kher. Znači, odole khereste na vladinela o Allah, tuku vladinela sosema neko javer. Ako sekole jekhe khereste isi raspravija, kavga, o dat e čhavea, o čhavo e dadea, i daj e čhavea, o čhavo e daja, ili bori, ili bilo koj, phen kova, ko jekh kher te ovel raspravija, vallahi, ote o Allah nae. Naj prisutno Allah. Odoleske trebela odova roditeli te ovel ponižno but, te perel ko estagfirullah, em te rodel pomoć taro Allah, leskere milete, odnosno leskere čhave, em leske porodica, te upatinel ko pravo drumo, em te oven mirna kaši po dat. Soske adaja tani najbari e kazna eke maksimeske, kova so pe dadea marela pes, ili pe dadeske kerela lošo lafi, ili pe familijake, pe dajake, pe phenjake, pe phraveske, obratinela pes obratno lafija. Odote bereketi ko kher nae. Znači, dikhe kobor vredno i tano akava pokornost. Pokornost. I akana te vakera kal, amen te približina amen dži ko Allah dželle šanuhu. Soske but džene da akava lafi vakerde le da, zatem, ko ekvaš o Kurani o Allah dželle šanuhu vakerela, znači, te ova amen pokorno te šaj te svatina o din islamijeti. Dali postojnela? Mo phral, din da bi te pendžara o lafi pokornost. Da bi te pendžara o lafi pokornost, trebela te džana jekh buti garavdi. Vakerela, da bi te rese ko pokornost, trebela korkori tut te našave. Koga tu ka našave tut, o Allah ka pojavinel pes. I togaš o Allah i tano odova so tut obogatinela adale pokornostea. Hem vakerela tuke, akana sian tačno odova so me angjum odredba te ove pokorno, hem te pendžares o pokornost. Sa dži kote tu e Allahe na pendžarea te pokornostea, hem na dobližinea tu e Allahe, hem tu te našavge, o Allah te pojavinel pes, tu o pokornost nikad našti anlajnea. Ja. Znači, ano, adava sar so prepostavinela pes, avdisutno dive amende najbare problemija so postojnela, povezinela le demek pokojnost. Te ovel amen o pokojnost, pošukar šaj te hava o din islamijeti, pofino šaj te živina, em čak suviše da šaj pošukar da maškar amende te komunicirina. Dali isi nešto so inteligencijaja? Dikh, phrala, ka vakerav tuke, ako duj phralja bešte te keren sohbeti, ako so duj phralja nae taro isto rango, olende ka ovel nepokornost, ka ovel gordost, ka počinen jekh jekheske te vikinen, jekh jekheske sila te den. Ote togaš trebela so duj te oven sabrne, pokorno te oven jekh jekheske. Jekh jekhe te pomožinel ote kote so ov nae le, na pendžarela, akava te objasninel leske. Ma te ovel kskandži em ljubomorno, ako nešto na pendžarela, akava phral te objasninel leske. E togaš pojavinela pes najšužo ljubov karši o Allah, em o pokornost e Allahesko. I odolestar avela amenge odova nesuglasnost maškar amende. Ja, ja. Soske dikh akana, i tema da o pokornost so značinela, tano te šaj da amen te sikljova sar amen trebela te ponašina amen. Soske dikh akana, mange avela jekh banak na te ikljova taro din islamijeti, pošto amen živinaja upre ko Germanija, Holandija, Francija, Belgija i taka dalje. Moram te priznajnav akava, koga džaja jekhe hristijancoste, ili te ateisti te vakera, ili na džanava so, adala džande manuša but sikavena pokornost, but sikavena, soske nane, na primer, ko jekh stepeni te sikaven pe deka tane bajagi uče manuša, džande manuša, učime manuša, nego avena peske ko, me but puti dikhava len, ko normalno šeja, ko normalno, čak suviše da nane len ni bare da autija, ko to čakja da phirena, em sikavena ola, džandipa isi len, ama sikavena pokornost, znači sikavena jekh jekhe manušea deka tano, nane tano poučeste, nego pokova. Soske akale phuvenda sar ko postojnela, amende za žalost nane akava. Ka vakerav tuke, o phral, sekoj manuš kova soj isi e ljubov e Allaheskoro, ov našti sikavela gordost. Najvažno dali isi le fakulteti završimo ili nane le fakulteti završimo. Ov sikavela pokornost, em ovela mosti te gazinel le, da bi te približinel tut, da bi tut te ovel tu ljubov sar le so isi le ljubov. Isi jekh buti kote pišinela jekh šukar manuš, me da pišingjum le ko lil, vakerela: o gjuli na čhinela pes, tuku khandela pes. A uzo gjuli isi kare da, phenela. Okare pusavena, ka avel jekh dive, phenela, akava šužo čeizi ka uraven asavke manuša kare, kola so ka sikaven o gordost, hem ola ka sikaven pes karši mande but gorda, a me ole na pendžarava, a o narodo but ka verunen le. A ola i tane asavke silnikja, hem asavke gorda. Eke athe amen našavaja. Sekoja hodža, sekoja jekh ševo, me tuke vakergjum 100 puti, o čhavo. Sekoja jekh ševo, na alo te služinel le, tuku ov alo te služinel len. Ov alo te gazinen le, da bi ov te ovel lenge sirati. Tu prijatol, da bi preku leskoro telo, ola te upatinen pes ko Allaheskoro drumo, hem Allaheskiri istina te astaren. Nikad ma koj ma te vakerel me. Ako ov vakergja me, ov i bakro, ov i ortako e Allaheske, nestaizubillah. Koga o Allah, sekole jekhe ajeteske, pejgambereske, koga pučena sine, ov vakerela samo Allah džanela, me na džanava ništo, me sum dužno tumenge te upatinav tumen, em te vakerav tumenge Allaheskiri istina. Koga Hazreti Pejgamber Muhammed alejhi selam na ikergja pes gordo, koga sa lestar amen lelem, koj siem amen avdive te kera amen gordo, em te sikava gordo sprema jekhe manušese. Sar šaj tu mande te ave, ako me sikavgjum ki me poklope, me lošna bukja, me strastija, em mo lošno liko. Pa tu te avdive aljan, te se više nikad nane te ave. Te dikhe da ma ki use kana šaj mandar ka vakere, muk akale manuša koj tano bezobraz. Znači, isi amen pana but so trebela akale bukjatar te svatina, efendi. Tano pokornost, so značinela, di kobor vredno i tano o vrednost e pokornost, soske, so vakerdan o prvin o ajeti, korik so Lokman suresi taro 18. do 19. ajeti so vakerja te, Hazreti Lokman točno izjasnila pe čhaveske adava ajeti, korik so vakerela te sikavel o bogobojaznost. Pokornost? O pokornost, izvini. Dali o Allah dželešanuhu prvo akale, te vakera, resulenge, akale, taro Hazreti Ademi, dži ko Hazreti Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, sa so ine odberime o pejgambera. Dali ov bajrarela ine lende o poniznost, ili ola dobinena ine le o poniznost, šejh efendi? Dikh o Allah so vakerela ko kuranski ajeti, vakerela: Me asavke manušen odabiringjum, em bičhavgjum len tumenge. Ola te vakeren mi istina, ola na vakerena pestar, tuku mandar vakerena. Ola e odoborka ponižno, em me olen odoborka bajrargjum, kola te oven pe lafencar, tumen te privljačinen tumen, hem mo ljubov te presadinen ko tumaro kalbi. Hem lengere lafendar nikad te na den len tumen. Tamam, koga avaja, znači, dži akale okoleste, ake ka vakerava akana jekh tikni slučka so desinela pes taro početak amare životostar, potočno amare dadestar, taro Hazreti Ademi alejhi selam, koga o Allah dželešanuhu naredinela e bengeske te kerel leske šesta. Dali akate i tano o pokornost so na mangla ine o šejtan naletullah te sikavel? Isi tumen but ajetija bašo akaja šezda e Ademeske. Prvo treba te džanel pes kote kerela pes akaja šezda. Dali kerela pes ko dženeti dunjakoro ili ahiretsko? Ako kerela pes ko dženeti e dunjake, soske ola više na, vakerela, amen huljavgjem len ki phuv. Ako kerela pes e dunjakere koleske, postavinela pes teološko prašanje kotar ov džangja te na pokorinel pes e Allaheske, koga sa so kerela pes, sa e Allaheskere lafendar. O Allah i tano, o melekja šunena, o Allah so naredinela odova kerela. E akate i tajna i bari, koga ov naredinela ko kuransko ajeti vakerela, keren tumen šezda e Ademeske. Ola šezda kerena e Allaheske, na kerena e Ademeske. Ola šungje samo Adem. A akava na džangja kaj kerela šezda e Allaheske, tuku mislingja kaj kerela manušeske, kote so vakerela, zar me leske ka kerav šezda, kotar leske ka thavdel rat. Hem olestar ka prolinel pes rat, hem olestar ka iklon manuša, kola so ka oven but ratvale. I odoleske o Allah džangja akava, sa džangja. Isi but phena kola so vakerela ko Allah džangja soske odma na kratingja. Ov na kratingja, soske e Ademe ov ka stvorinela le, dikh, teološko prašanje te postavinen te e manušenge te keren zalafi. Ako Ademi kerdoj tari phuv, dali amen siem kerde tari phuv? O mileti, o narodo. Na siem tari phuv kerde. Tuku amen siem taro trin vrste bukja avaja. I odoleske da, e Ademeskiri šezda, em amari šezda, em e Allaheskiri šezda, buti, buti različno. Dobro, adava, isi da ko ajeti da navedimo, adalesko sebepi mislinava deka ine amen ko prethodna programe da, jekh amaro phral, potočno jekh efendija, o Roberti objasnina le but fino, ko prvo vakti e Hazreti Ademeske alejhi selam, togaš o Allah dželle šanuhu vakerela: Tu injan kerdo phuvjatar. Ali amen, amen, znači, palo taro Ademi, amen injan kerde jekh kapka pajnestar. Znači, akate razlikujnela o Allah dželle šanuhu, ko ajeti, moram te ova but pazljiva ko kerela pe lafi, znači, našti amen te vakera amen da inem kerde tari phuv, nego o prvo manuš da tane kerde tari phuv. Akava tano, te isi tumen moguće interesno tema tano, dikhen amare stranicate, znači, ko prošla programe, akava tano but šukar objasnimo, em, inšallah, ka ovel poviše šukar. Sabir, man nae ma vreme, soske amari tema javer, me ka objasninav tumenge akava bašo Ademi but fenomenalno javer čhane. Ka objasninav tumenge o šar arfija ko Ademi soj. Ka objasninav tumenge soske o Allah lesko telo delela le ko duj, vakerela dženemi, dženneti. Harica akava, akava tano but, but, but phare kad ka vakerav ki jekh i nubueti, jekh i vilajeti. Vakerela amen so džene arakhljem amen e Ademeske ko telo. Agjaar te na ova sine amen, o Ademi nane te basinel sine, ka Ademi nane te perdel sine. Mislinava čekoro. I odoleske akaja i tema harica, javer puti te ulo tu vreme, o phral ka objasninel tuke. Inšallah, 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 to sigurno amari posledno tema, nego sar so vakerdan ko adava. Akana već pašinem ko jekh sati, znači, isi amen mogućnost panda hari te phana, pa soske džanava deka ki Makedonija, potočno ki Šutka, o vakti phagibaskoro tano baver, nego amende upre, pa ma te dugovlačinav to vakti. O phral vakergja tuke, o phral vakergja tuke, sa so ka postavinen prašanje kotar mangena, o phral ka odgovorinel. Man dikhea lil nae angle mande. Me kerava bizo lil buki. Pred te počina, kerdem akale tema tar lafi, šeh efendi. Ne, na mangava akava da palen te vakerav le ko javno, soske isi manuša, normalno, kola so moram te oven o lil, ama me na dikhava akaleste greška, soske palem isi, na primer, šukar manuš so koncentrinela, ama isi nekoj so ikerela, znači, sako šero. Ajde, tut nagradinela tut o Allah dželle šanuhu, akava sako šero te ikere, em akaleske moram tut te ove zablagodarimo e Allaheske, normalno. Me bi vakerav, te isi e gledačen nesave pitanja neka postavinen, a ako na, soske akana jekh sati inem već ki programa, te phana i programa, a ako na, onda te da jekh apel e šeh efendijaske, te šaj ov te vakerel so amenge potrebno avdisutne divenge, potočno Ramazaneske vakteste, hem taro pokornost, na primer, sar trebela amen te ova pokorna, te šaj te ikera o dini islamijeti. Bujrum, efendi. Dikh, mo phral, te vakerav ke seko jekh manuš koj soj bijamo tari daj em taro dad, agjaar ov pherela pe berša. Ov trebela te pendžarel prvo pe dija em pe dade, te kerel pokornost pe dijake em pe dadeske. Dujto, pokornost trebela te kerel e Allaheske, em pokornost te kerel e pejgamber Muhammed alejhi selameske. Dujto, amen, phralja maškar amende, ko arakhloja ko sohbeti, trebela jekh jekhe phraleske te kerel pokornost, em jekh jekhe phrale te nagradinel ko lengere o šuže muhabetija. Akale divenge, Ramazansko dive, sekoj jekh postači, sekoj jekh phral so ikerela posti, trebela te cidel pe misle pestar. Leskere misle ma te oven razbušime, ma te oven ko lošno, ma te oven ko munafiko, ma te oven ko ljubomore, tuku te oven direktno samo e Allaheske, hem obratime ko Allah. Sa so ka roden, te roden taro Allah. Akava masek i tano masek but šužo, kote so Allah najviše nagradinela. Akava i masek kote o Allah o Kurani mukhela. Akava i masek Lejletul Kadr koga avela o Allah objavinela o Kurani e pejgambere Muhammed alejhi selameske. Odoleske amen, sekoleke phralea kad ka beša selami te da, to harica ponižnost. Sekoleke phralea kad ka beša te has maro, to harica ponižnost. Sekoleke phralea kad ka beša ko sohbeti, to harica ponisko. Po, mislina, po sabrlije, to pomirna ko seko jekh amaro lafi. Me apelinava sa e phralenge. Inšallah, Allah dželle šanuhu, sa akala phralja so ikerena oruči leske ko anav, leske ko anav. Allah dželle šanuhu, ako isi nešto grešno ili nešto Muklem, o Allah tano odova so šaj dopolninela, em so šaj nagradinela. A prema ahireti ka kerela amenge samo o Allah dželle šanuhu. Soske amen siem manuša grešnikja, adoleske amen akale grešnikosa treba te cida amen nalica, em te poviše ljubov, em poviše aški te pratina e Allaheske, hem Hazreti Pejgamber Muhammed alejhi selameske, preku leskoro Kurani, kova so amen upatinela ki prava istina, hem rodeja e Allaheja, e Devle rodeja sohbeti te kera. Amen keraja sohbeti ko namazi stalno e Allaheja. Aman treba te pendžara kote keraja sohbeti, em sar keraja sohbeti. Inšallah, Allah dželle šanuhu neka nagradinel tut, so man vikingjan ma te kerav tuja lafi harica, em e phralenge. Sa akala phralja so javinge pes tuke, isi len baro, baro selami mandar, isi len e Allahestar jekh baro rahmeti, sa so isi len tegobe taro kher, inšallah, Allah neka cidel, neka lel lenge sastipa, vestipa, šukaripa, em akava masek, inšallah, te nagradinel len, em sa o lošna bukja te cidel lendar. Evet, šukar vakerdan, ov sasto, ama isi, mislinava, e Facebook user, akala pana hari to vreme, šeh efendi. Vakerela, ako celo vreme ko sa o pučiba odgovorinela pe sar dejstvuni o Devel, soske keda isi amen anglo amende so mothavi amenge jasno so tano o amaro hem kotar inen inam, sose na verujnaja ko odova, ko odola znakja. Znači, so sikavela pes amenge o znakja, soske na verujnena. Dova mangela te vakerel amaro phral o user, neka ov sasto, šužo pitanje. Estagfirullah el-azim el-kerim el-lezim. Allah vakerela duj bukja šuže ko Kurani, ko vakerela: tevbete zalimin nefs, tevbete magfirete sidajete rahman. O Allah vakerela ko kuranska ajetija: me ka mukav tumenge asavke znakja, kola so tumen trebela adale znakonda, preku adala znakja man te pendžaren, em mandar te dobinen ljubov, em te ciden tumen taro okola stroga lošna bukja, tuku te prifatinen samo o pravo drumo. Odoleske da o Allah asavke znakja mukela, em mukela o iskušenje kašo o manuš, da bi o manuš te iranel po liko, koga ka dikhel asavke znakja, te iranel po liko kaši Allah, te perel ki šezda, em e Allaheske te obratinel pes: Ej Allah, tu sian odova, tu sa dikhea, em sa šunea. Bičha amenge o šukaripa tlo, em to rahmeti tutar. Cide amendar o tegobe, em cide amendar o lošnipa. But phralja amen maškar amende vakerea: cide mandar e šejtane. Dali ola, dali lenge jasno soj lafi šejtan? Dali o pendžarena šejtan? But phralja šunava len vakerena melek. Dali ola džanena soj o lafi melek, em dikhle li melek? O lafi melek ništo nae, phrala. O lafi melek i tano kelam i svetlost. O lafi šejtan, strast, upre tut strastija. Dikh o Allah so vakerela, se dova te rode te strastija te ciden tutar. Odvojin šejtane maškar te rujestar. Cide o nefsi hem o ruj. O Allah neka ačhol maškaral, em o Allah ka nagradinel tut. Eke dova i. Tamam. Ako nane panda pitanja ko phralja, ko gledačija, onda me bi vakerav te oslobodina e šeho, pošto palem sar so vakerdum, znači, o vakti avela so poviše te šaj te phagel peske po kova so postinda. Inšallah, Allah dželle šanuhu neka kerel kabuli tumaro posti, te familijake, te maksimenge, te unukonge, tumaro ibadeti da isto, šeh efendi. Oven saste but, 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 but so lelen avdisutno da dive tumen sa o phralja so inen ko live, so pratinena amen, em so dinena akala šuže komentara amencar. Brate, džal o efendija, bi vakerav, akava so snimisalilo, znači, akana momentalno, i tano greška, soske ko pravilno i snimka trebela akaja taro sar i o Kurani objasninela o namazi, potočno ki slika sikavela o hodža Imeri, ama adava lelum le me, nego ka dikha amen te šaj adava te menina le, tajsaski programa kaja soj tani momentalno odredimi te produžinel pes, a o anav so akana momentalno pišinela i tani zaista hari nezgodno, soske pogrešno filmi lelum. Trebela ine me te lav o filmi so ine odredimo e ševoja. Ama palem, nisam snadindeva amen, Allah neka nagradinel tumen so inen ko akava broj. Me bi vakerav te isi ake o šeh Ezerdžani da te selami dela tuke, šeh efendi, a bašo Ezerdžani me rodava e šeh efendija odamna, o mera te kerav jekh programa, pa te isi le vakti, te isi le vreme, neka lel manca kontakt, me da le, isi ma jekh nijeti te kera jekh tuja da šeh efendi, te havaja amen, te dikhe amen, jekh programa, pa bi ovav isto zadovoljno ili but zablagodarimo te le kontakt te šaj tuja da te kere jekh nalog, te ovel amen jekh arhiva ko YouTube, tutar da sar šeh efendija. Te oven mange saste sarine so inen ine, pa me ka oslobodinav e šeh efendija, em poželinava leske šukar rat, prodolžinela pes normalno ramazanska dive, isi amen panda 12 dive sar so džanava, ili? 12 dive mislinava. Panda 12, ja. Eke, kal. Aški nijazi keri mereske, em sa e phralenge, kola so avena tumencar ko društvo. E Zedžaneske, e phralenge, sa okola phralja so ikerena oruči, aški nijazi keri lenge, em Allah dželešanuhu po rahmeti neka bičhavel lenge ko kher, em ki lengiri familija, em lengoro oruči kabuli te ovel. Em te familijake, te dajake, te phralenge, sarinenge. Na ačhola mange ništo, samo te kratko, ov sa so na odbindan ma so pučlum tu, odma so reagirindan šeh efendi. Prvo sar prvo, me dadeskere anavea, normalno, da blagodarinava ma tuke, soske tu taj mo dad nene but, but, but paše akadašija. Me sem te phralja na odvojena. Evallah, evallah. Mukava tut e Allaheskere rahmeteja, te familija, te čhavencar, em te unukoncar. Inšallah, ko vaver dikhiba ov sasto efendi so inan amencar. Koga ka mange, so ka mange, savi tema mangea, vazde ki jekh vašira, ako nešto dukhala tu, puč, o phral ka džanel. Em ka kera duj sati tema. Na asavki tema, tuku tema kola sa so ka interesinel le, kotar ka interesinel le, taro ehli tarikat ili ehli kesa, ili me ka pučav, o phral ka odgovorinel lenge. Na emno, sa e Allaheskoro. O hako moram, o hako moram tumen te vakeren le, o džandipa nane tumencar te len le, moram te den le, amen nema adala so tumen amencar moram te den le, šeh efendi. A isi but, priznajnava ko isi but efendije so na mangena ko live te ikloven, soske ikerena adala te vakera peste, ama nekoj na ola na saste, amencar soj tane makar, hajde. Mo phral, sa so ka vakerel okova, akava nae tuke. Nae hovavela. Sa so džanea, dužno sian te objasnina. Hazreti Pejgamber Muhammed alejhi selam kefinea gelo, muklja o Kur'ani amenge. Na lja le pe, amenge muklja le. I amen te dža prema leskoro upatstvo. So ka legara me Allaheske mo džandipa. Me trebela akava džandipa te mukav le, hem nekas te anav ko pravo drumo, da bi te ovel ma harica šefati taro Allah. Tamam. E, adava ine sa. Ako nane tut više so te vakere, efendi, me bi vakerav ov sasto te phana i programa, pošto jakha tani već o sati 7 em 10, tumen palem pohari, pohari trebela te prigotvinen tumen. Mukava tumen palem sa so vakergjum e Allaheskere rahmeteja, inšallah ko vaver dikhiba, em ov sasto so ponudinea tu panda, panda ko but programe amenge. Amen akava nane nikoš te bistra tutar. Ov sasto efendi, ker baro selami e čhavenge, e Muhameteske, e Lezeske, em e Ahmeteske. Baro selami mandar, em inšallah ko vaver dikhiba, šeh efendi. Ajde, selamun alejkum, hu. Da, em hu, akika. Ake, kava ine o šeh efendi Alato, objasninda kobor so potrebno ine amenge te džana, em moram te zahvalinav ma leskere objasnibase, soske istovremeno, znači, ko poviše teme objasninda, hem akava zaista but tano vredno, so našti, znači, bute dženendar te roda koga iklovena ko prethodna teme, ola čak suše vakerena da ine. Pofino ki kraj ka te kerel pes o pitanja. Na megju ki tema, nego pitanja nekoj ki kraj ka. Ama akava efendija, znači, bizo problemi ki tema ačhovela ine, ama istovremeno dela ine odgovor. Allah neka nagradinel le pe šukar nijetea so te da amenge akala sa te haljova. Me na ačhola mange panda ništo, oven saste so inen ine amencar, me ka zamolinav palem o šeh efendija so o Ezerdžani, te isi le mogućnost, znači, neka rodel ma ko Remi Sali ko Facebook, hem lea da te dogovorina amen te šaj lea da jekh šuži programa te ovel amen, normalno, te isi le nijeti te mangla, pa te šaj so vakerela pes te ačhola amenge ki arhiva, te ovel amenge ko YouTube, em koga ka manga te džana koj akava efendija, koj akava šeho, te šaj olestar da, oleskoro da biografija te džana, te ovel amenge notirimo. Inšallah, ka mukav tumen e Allaheskere anavea, te oven mange saste, te oven mange veste, o Allah neka arakhel tumen, neka arakhel tumare familija, neka arakhel tumen taro bilačhipa. Inšallah, o ramazanska dive te nakhen sa lokheja, tumare ibadetija, tumare sadake, tumare namazija, sa tumare taravije so kerena, kabul neka kerel. Mukava tumen Allahea, inšallah ko aver dikhiba. Alejkum selam ve rahmetullah ve berekatuhu.